Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан хьоахадергда вай кхалнаха юкъера гӀулакх. Из болх дӀахьо сона гӀо де вай студе хьоашалгӀа я Дзейтова Жанна. Жанна, марша йоагӀалахь. Маршалла да шоана. Жанна, кхалнаха юкъера эздел массанахьа хила дезаш да-кх из. ЦӀен юкъе нана, мехкарий хул, йижарий ба. ТӀаккха балха, деша багӀача метте кхалнах шоайла ба, мехкарий бале, хьехархой бале, дешархой бале. Цу хьакъехьа, хӀанз хьо йистхилча бакъахьа хетар сона. Бакъда, Мухьаммад, наха юкъе балха е, деша ягӀай. ТӀаккха из эздел яха хӀама хӀара дийнахьа вахача, лелача, из долаш, доацаш дукха хӀама зелу, наха юкъе хилча. Иштта цӀагӀа вагӀаш хилча-м дукха теркалдергдар из, цӀагӀа эздел леладе дезаш да дезала юкъе, Ӏа аьннача тайпара. ХӀана аьлча, нана яха хӀама, цун духьал цун декхар да аьнна ала йиш йолаш да из эздел, цӀагӀара эздел леладайтар дезалга. ТӀаккха дезал арахьа дӀаарабаьлча, царна шоай дикагӀа фу де деза, шоай нахаца царна гӀулакх мишта леладе деза, гӀалгӀай оамал мишта дӀахьокха еза, кхетам хургба цар, из нанас дӀахьалхадоахе. ХӀаьта из нана яха дош вайна хов, из хьамсара долга, боча долга, хӀара дийна мел волча сага. Хьалхарча заманах нани аьле оалаш хиннад цӀен кхуврч лорабеш, кхы дукхагӀа дезалхо ваь, из дезалхо кхеваьча йоккхача кхалсагах. ТӀаккха из дӀабала кхетам болаш, деннача хаттара дала жоп долаш, дезал нийсача наькъа тӀа баккха, мишта оал из, вӀаштӀехьадолаш саг хиннай из нани яхар. 33 бокъо я гӀалгӀай эздел. ХӀанз вай, мишта оал из, вай мохк тохкаш, вай гӀалгӀай гӀулакх Ӏомадеш, дувцаш болча наха хьабелгалдоахар, 33 саца хила дезаш да аьнна да, дале а, кхы а дукха хилча новкъа доацаш да эздел сагаца. Ший боарам ба-кх из эздел. Масала, хьаьша да тӀаэцар, хьаьша да белгала ва, башха-башха ва, хӀана аьлча бехке захалаш, бехке нах баьхкача, вай шу оттадар, из уж хьатӀаэцар, царга хаттар дар, ший тайпара хулаш хиннад, хӀаьта из истол тӀа оттадеш дола шукат мишта хиннад аьлча, юххьанца баьхкача захалашта вай корта, накхе, дими духьал ма хьой вай. ТӀаккха из хьачубаьхка, уж хьаьший, уж захалаш ха дезаш ба, из дими хьаболабеш хилча, цох йистилг йоаккхаш хилча, бӀаргагургдоацаш, зелургдоацаш, иштта бӀарг тӀа оттабоацаш, ирча боаккхаш хиннабац, хӀанз а баккхац. ХӀаьта из корта иштта юкъе да бийкъа-бийкъа, мери духьигаш, лерги духьигаш, доаг даь марца доацаш, цхьа иштта хоза долча оагӀора шоай гӀулакх дӀахьокхаш хиннад, из лерхӀам ба из хьачубаьхкача захалашцара. ТӀаккха цу цӀагӀа воккха саг вале, цо из дӀабийхкя, из тай хьадоасташ хиннадац, цу воккхача сага дӀадухьал хьулаш аьле, шоашка доагӀача даькъе иштта моттиг еш хиннай хьаьшаш. ХӀаьта хьачувоагӀа из хьаьша, из хьачувеча, из веза ваь тӀаэцар, хӀанз вай ма аллара, из накъаваккхар, из ший моттиг йолаш да вай къаман юкъе. ТӀаккха хӀанз тахан со се дукха арахьа, мишта оал из, арахьа аьлча, балха хьалйодаш кхы башха гаьна ягӀац со сай балха йолча моттига. Ӏуйранна, хӀанз дукха йолча даькъе, Ӏуйранна сай тӀехьа юсаргйоацаш сиха яле, цу машенаца дӀаяха аьле отт со. ТӀаккха нах хьатӀаховшача моттиге яхе со Ӏоэттача, со мо иштта тӀехьа йиса йоагӀаш хургйолаш я, зиъиг сиха яле арайоал из. ХӀанз зиъиг аз хӀанз йийний, цхьа новкъа хул сона цу йиӀиго леладу хӀама. ХӀанз аз тхьовра аьнначох, из цӀен юкъе дӀа ца хьехалга хет сона из. Цу машен сиха яле, уж боккхагӀбараш, со яле, кхывар вале, сол зӀамагӀа я сай, кхы сол йоккха паччахь я, доккха хӀама да я, аьнна яхац аз. Сиха яле цу тӀа хьатӀайоал из, тӀаккха цу гимназе, банка, тикаш, из музей, цхьа Ӏуйранна уж бераш хьадоаладеш, юха чубугача хана хул цига чу цхьа иштта из моттиг кегаяле, машенаш дӀачулехкаш, хьачулехкаш. Из моттиг йоацаче соцае оал цо из машен. ТӀера Ӏояла йоал из шийна атта йолча. ХӀана аьлча кӀезига Ӏохаваьлча мара кхелац из, нах Ӏобувла моттиг. ТӀаккха аз остановке соцае оал цо, банке яхе соцае оал. Иштта Из цхьа хоза хетац сона. Сага гома хилар, дегӀ хилар пайдана дац, цун чулоацам ца хуле. Хьо цу «Газель» тӀа хьатӀаваьлча, хӀанз, йисте Ӏохайша багӀа, къона, йиӀигаш багӀа, кӀаьнкаш-м тӀехьашка е хьалхашка, хайра лелац маӀа нах цу «Газель» тӀа. Дукха кхалнах бац уж лелар. ХӀанз вай тахан кхалнаьха эздел, кхалнаха юкъера дувцандаь. КӀезига Ӏохо яьлча фу хургда, хьатӀавоалаш сага паргӀато хургйолаш. Эздел да из, гӀулакх да из. Даже ши цига Ӏояла еза жагӀе, со се Ӏа тӀехьашка йола саг хьатӀаваьлча. Мел чӀоагӀа са Ӏояла еза хӀанз. Из «девятка» из дукха лелаш яр, хӀанз со нийслур. Цу чу дукха хӀама бӀаргагу. ТӀаккха балха волча метте саг хьачуваьлча хьагӀаттар. ХӀанз цу эхча Ӏочумарка ваьнна веце, тхоца цхьан кабинете даха, тхо, йиъ-пхи кхалсаг. Ӏочувенар хьо хьачуваьлча, хьалгӀовт тхо. Тхоайла лерхӀам ба из. ХӀана аьлча, из лерхӀам хьа дӀа ца хуле, хьоца хьахургбац, тӀаккха из хала де йиш яц. Иштта дукха хӀамаш да вайна юкъе, тахан латташ. Цу зӀамагӀчар, цӀагӀа царна мишта оал из, нанас, из нана вай керттера хӀана оттаю, цу цӀен юкъера дӀахьеха дезаш хӀама да из, эздел, гӀулакх яхар. МаӀача бера зӀамига волча хана нанас хьалхадоаккх из, кхалчоа нанас хьалхадоаккх из. Сога хаьттача, сона хетачох. Нийса йоах Ӏа, Жана, тахан вай дувцаш дар кхалнаха юкъера гӀулакх дале, хӀаьта чувоагӀа хьаьша, кхыдола хӀамаш хьоахадар Ӏа, валлахӀи, зинехь долаш дац из, керда даьккхача бакъахьа долаш да. Из цу кхалнаха юкъера гӀулакх, цӀен юкъера дӀадолалуш дола гӀулакх, уж йиӀигаш зӀамига йолча хана, цу фусам-нанас, цар нанас теркам дӀатӀабахийта, цар хӀама дӀаэцаргдолча хана, дӀаяхаш дола хӀама цар дӀакхетадеча хана, царца бе безаш бола болх ба-кх из. ЦаӀ из да, шоллагӀа, цу цӀен-даи цӀен-нанеи маре сесаге ба-кх уж, царна юкъера гӀулакх, дезал чӀоагӀа ира дӀатӀаэц. Цар юкъе долаш дола гӀулакх, цар шоайла, дӀа-хьа оалаш дола дош, цар хоза дӀахьокхаш долаш дола хӀама, дезал дӀаэц, ирча дар дӀаэц. ДӀаэц. ТӀаккха цу йиӀигашта белгала тахан кхоана уж хьалкхийна, шоай ха хьаэттача хана, рузкъан белхаш да-кх уж, цхьаннахьа ший фусам хьакерда, кхалкхале маьре йода-кх из. ТӀаккха из зӀамига йолаш хьалкхийна цу цӀагӀа, цу ший даь-наьна юкъера хозагӀа долаш дола гӀулакх бӀаргагуш, цу нанас шийна баь хьехам, керттера, эггара хьалха вай латташ дола хӀама динца йолаш йола оагӀув я. Динца оагӀора хӀама лакхача лагӀа тӀа латта еза. ТӀаккха вай цӀен юкъера вай гӀалгӀай къаман оамал, Ӏадаташ хозагӀа долаш дола гӀулакх да. Цу хьакъехьа хьоахаде вайна из. Цун мел лерхӀам ба, зӀамига уж болаш яккха, царца болх дӀабар, дас-нанас царна дӀахьокхаш бола хьокхам мишта хила беза. Дера, хӀанз Ӏа яхача тайпара, ховш да, из цӀагӀара из хӀанз, цӀагӀара царна из кхетам царна ца лой, из гӀулакх, шоайла лерхӀам хилар, барт хилар, из царна цӀагӀара хьа ца делча, арахьа дӀаарабаьлча царна из хьаэца моттиг яц. Хьаэца моттиг ма, хӀана аьлча хоза хӀама бӀаргадайча, хӀанз тахан хийла хьо хьавоагӀаш хилча, хьо, наькъа тӀа воккха саг кхийттача, никъ бут Ӏа. А сона дагадоагӀа, дукха яц из хинна, воккхача саго хоаттар: «Хьанхий хьо? Даь цӀи фу я хьа? Дала ха яхайойла хьа». Хоза ловцаш доахар, цхьа доккха хӀама даь хье чуводаш санна хетар хьона, иштта воккха саг бӀаргавайча. А тахан хьо дукхагӀчар хьо сен духьа сацав, Ӏа фу леладу, кхетадац, валлахӀи, хьона бӀаьрга ца хьожаш дехьа боал. ТӀаккха из цхьа йолча хана, Даьллахь, дӀадаьнна-кх ер аьле хеташ хул. Дале, Жана, ховраш бехк баккхалахь сох. Из цар гӀулакх да. Да. Хьо Даьла духьа, хьай Даьла духьа, хьай эздел дӀахьокхаш я хьо. Да. Тхьовра нах кӀезигагӀа бар. Юрташка бахар, баргаш дӀа-хьа бовзаш бар, хӀанз дӀатӀа дӀа-хьа ийна да хӀама. Да, кхыча гӀалашкара балха Ӏоухаш базар е дӀа гаьнара хьачубоагӀа, хьаьший хул юрт цу гӀале. ТӀаккха цига хӀаьта а хоза иманаца, шийца эздел лаьца волаш вола саг, маӀа саг бале, кхалсаг бале, боккхагӀчо. БоккхагӀа болчар, валлахӀи, цигача йоккхагӀа яц эццахь секунд. АллахӀ раьза хилва хьона. Дала хьай тӀехьенах доккха беркат доаккхалда хьона аьнна ловца баьккхача, ха хинцехь хоза хет, а цун кхы а доккхагӀдар да. Из юхе бӀаргагуш дӀахозаш болаш бола кегийрхой бараш бий, царна хоза масал да из. Да. Хьона юкъе иккхар со дӀахо хьай къамаьл. ВаллахӀи, хӀама де да, аз тахан берригаш сиха ба. Цхьан хӀаман тӀехьа бусаш санна, сона хац, дӀаболхараш, хьабоагӀараш, даже хьалха хьо хьоашалгӀа дӀавахача, хоза ха а яьккхе, вагӀа-вагӀа, безам бе воагӀар. ХӀанз сиха дӀавахар, хьо цхьа хӀама дала дезаш унахочунга хьажа ваха вале, из декхар дӀадалараш морги, дӀалуш морги, сиха валар, цигара аравалар, цхьа деррига цхьа ийна да тахан. ХӀанз кхыметтел со хьайоагӀаш, тахан цхьа мишта вайна цхьа шийла е лоа да, цхьа наькъа тӀа эздел дац. Дукха хӀама да цу эзделца цхьана дувзаденна. КӀезига эздел цун дакъа да яхь, сий, майрал, денал, камаьршал, хӀаьта барт хилар. Эггара керттера хьаькъал долча сага эздел хургда аьнна хет сона. Сабаре, хьаькъале дола саг вий, сога хаьттача, цун эздел хургда. Уйла еш саго мара хоза гӀулакх хьокхаргдац. ЦӀена юкъе, дий хьона, йиӀигаш хул-кх, кхо, пхи, ялх, ворхӀ йиш йолаш хул-кх вай фусамаш. Ишколе деша багӀаш йиӀигаш хул, дӀа лакхагӀа деша багӀача метте институт, университете багӀа балха тӀа хул. Цу кхалнаха юкъера, цӀена юкъера дӀаболабенна, цар шоайла леладе дезаш дола хоза гӀулакх хьоахаде вайна. ХӀанз тхьовра вай ма аллара, хӀанз воккхагӀвар хьачуваьлча хьагӀатта везарг. ВоккхагӀчо къамаьл деча хана юкъе тувсавала йиш йоацарг. ВоккхагӀа саг юхе волча хана букъ теха, цхьа дегӀа Ӏамал вана латта йиш йоацарг. Сога хаьттача, керттера эзделца волча сага хила деза, хьисап деза, леладе деза хӀамаш да. ХӀанз вай мел яха хӀама, вай мел дувца хӀама, хӀанз укх дешашца цхьана нийслуш долаш санна хет сона эзделца дувзаденна. Вай гӀалгӀай багах бувцаме лелаш да ер хӀама, хӀаьта, цӀаккха къалург доацаш, къа делча къийлург доацаш, къе делча лерг доацаш, делча духкалург доацаш, дехкача махалург боацаш. Доацачоа дала йиш йоацаш, долчунгара даккха йиш йоацаш, ший дегӀаца хиларах эца пайда боацаш. Дар фуд? Вай даьша васкет даь леладеш хинна эхь эздел да. Иштта дешаш доагӀа вай гӀалгӀай гӀулакха, оамала хетадаь, вай багах бувцаме лелаш да, долаш да уж дешаш. Эрсаша рамка оал, иштта хоза, дий хьона, доккха алапашца Ӏояздаь, хӀаране цӀагӀа хьалтоха мегаргдолаш махораш да-кх уж. Да, да, сона хетачох. Цар, мишта оал из, вай даьша цӀаккха йолча хана даьс дош е, шоай деший дай хиннаб уж, пайдана доаца къамаьл е цӀаккха деш хиннадац цар. Цар мел дола хӀама ийза, боарамах, ший меттахь хиннад. Сона хетачох. Тахан вайна накъадоалаш, вайна пайда луш да уж цар мел леладаь хӀамаш. Вайна лар я-кх из, вай даьша вайна йита сийрда хоза лар я-кх из. ХӀанз, цӀагӀа йижарашта юкъе, шоайла цар дола, йиӀигашта юкъера эздел. ХӀанз, масала, нана цӀагӀа йоацаш нийсделча, йоккхагӀйолча йишо, хьехар ду зӀамагӀчоа. Цу наьна когаметта дӀаэтте. ТӀаккха, цо дича, цун мишта оал из, нана дӀаала хьакъашта доацаш, цу ший йиӀигашка долаш дола хӀама, цу йоккхагӀчун кхетам ба, цу ший нанна бӀарахьежа, цо дикагӀа хьаэц цу йоккхагӀчо, из йоккхагӀа ен дӀаяллалца леладу цо из, ший йоккхагӀйолга ха а ховш, барт бар, баха беза моттиг а, хьатӀабехар а, хьавӀашагӀтохар а йоккхагӀйолча йиӀиго цӀагӀара. ВаллахӀи, цу наьнага дӀа ца кхоачаш леладу из, тӀаккха да, хьо юхьан ер де дезар хьал да, веший барзкъага хьажа дар-дар де, уж хьалха доах йиш из. Вай гӀалгӀай хӀара цӀагӀа долаш да-кх из вай къаман юкъе. Из йоккхагӀъяр иштта сакхеташ еце, иштта кхетам болаш еце, цу цӀен гӀулакх чӀоагӀа ладар да. Нана массанахьа кхоамача, тӀаккха, цу йиӀигаш шоайла, нанна новкъостий болаш, зӀамига болча хана денз хьабоагӀа уж, сона хетачох. Барт болаш, воккхагӀа, зӀамагӀа долаш, лерхӀам болаш, уж цӀагӀа хилча, из цӀа цхьа наьха бага дахий, цхьа белгал хул-кх из, делахь а, ма хоза гӀулакх долаш, ма хоза, дий хьона, сабар, иман долаш дезал ба-кх хьанаьхкий бараш, аьле оал. ЦӀен юкъе леладар дика да. ЦӀен доазол дӀаараваьнначул тӀехьагӀа, урхале да, нах вӀашагӀ юкъара моттиге, деша багӀача балха болча метте, цу кагирхой ба-кх уж, аргда-кх вай царех мехкарий. Царна юкъера гӀулакх тӀабувхаш бола гӀирс, цар оамал хьоахае вайна кӀезига. Тахан, дукха хӀама, мишта оал из, вайна дезар, вай сатувсар, пайда бац, цу зӀамагӀа болчарна, цу тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна. Масала, хӀанз бераш деша укх моттиг, хӀанз жиӀигаш деша да укх моттиг. Царна дӀабӀарахьежа масал хуле царна хьаэца. Цар из хӀама леладергда аьнна хет сона. ХӀанз тхьовра Ӏа сога аьларе, Иштта воккхача сага никъ битача хьалха баркал оалар, теркал дора, хӀанз тӀехьагӀа иштта дӀадаьннад из аьле. Сага ший гӀулакх да из, из леладар, ца леладар. Но хӀаьта масал дӀадалар керттера хет сона. ХӀара саг, хӀанз, тахан сай чӀоагӀа эзделца саг я, дукха гӀалат доал дийна саг хац сона. Деррига карагӀ мича доал хьа де, мел лерхӀар де вӀаштӀехьадалац, но хӀаьта ма хулла эздел, гӀулакх, вай гӀалгӀай оамал, из лелае а, лорае а хьажа деза-кх вай, вай аьттув ма боал. ТӀаккха, жана бусалба нах да вай, гӀалгӀай да вай, лоаме даьха да вай, наьха буаш боаккхача оамал, тӀабух, хирс ший цхьацца белгало йолаш хул-кх. ХӀанз-м эрсаша интеграция оал, из дӀа-хьа чӀоагӀа, дӀа-хьа дӀачакхдаьннад, наьха вахара наькъа чӀоагӀа дувзаденна да, чӀоагӀа бувзамаш долаш да, кӀоарга. ХӀаьта а из тӀабувхаш болаш бола гӀирс, цу кхувш латташ болча мехкарий, йиӀигаш а да вай, цар арахьа лелае езаш йола оамал, цхьа юхаозабенна хиларах, кӀезига эхь бехк хеташ хиларах, къамаьл дукха ца дувцаш хиларах, цхьа айхьасло, хьакхашло йоацаш хиларах маӀача нахаца, боккхагӀчарца. ЧӀоагӀа лерхӀаме хӀама да-кх из. Дер да. Цу хьакъехьа хила вайна йист. ХӀанз укх дунен тӀа мел дола хӀама дувце, тахан вай хӀама хувцадаларах, хувцалургда аьнна хетац сона, цхьа Дала къахетам баь, вай хиннаш дола хӀама дайна дӀадаргдоацаш, вай лораде мукъа аьттув боаларе дика хетар сона. Арахьа шоайла, хӀанз вай гӀалгӀай Ӏаьдала мишта да, цхьа чӀоагӀа къамаьл дар, цхьа оаз чӀоагӀа йолаш. ХӀаа, из эзделца дац оал. Ма хулла шортта къамаьл дар эзделца да. КӀезига къамаьл мел ду, хӀанз аз тахан дукха къамаьл ду, бакъдар аьлча. КӀезига къамаьл ца дувце, ме болх дӀагӀоргба мичаб, къамаьл де хьайийхай оаха. КӀезига мел дувц къамаьл, кӀезига гӀалаташ хул, дукхагӀа мел дувц дукхагӀа хул. Из кхетаде деза. ДӀа саг хӀама ала волча хана, хӀанз аз дукха хӀама Ӏа яхача тӀара ювлаш, дӀаала гӀерташ сайна ховр. Из ду аз, ну, сага оамале из де хӀама дац. Дале а, ма хулла, вай гӀулакх, вай оамал, вай тӀабух гӀирс даар кхача, из деррига хӀама ха а ховш, из лорадеш хила деза вай цкъа дале, шоллагӀа дале, арахьа саг кхийттача, хаттар де деза, из хаттар деча хана хатта везар малув, хьанийгара Ӏоволавала веза. Иштта вицвенна хьо дӀавахача, могаш вола саг хатта, цун могашал цунах фу хиннад, из хоза доацаш хул дӀаяхача хетт, ай, Даьллахьа, ер-м тха бала болаш яц, гаргара нах, иштта уйла ю-кх, аз айса дукха из ду из. ХӀаьта во оамалаш я уж, наха бехкаш дахар, из хов сона. Ну, дале а, кӀезига вай хӀама дусаргдолаш, вай массане цхьатарра къахьийгача бакъдар. Вайна массанена ховш да-кх, хеза да-кх. Хьо къонах кхеве воалле, зӀамсагаца къахьегалахь, цунна нийса сакхетам лелахь аьннад, хьо къам кхеде воалле, кхалсаг кхеелахь аьннад, нийсача наькъа тӀа. ТӀаккха дуккха къамашка шоай-шоай тайпара оалаш да из. ТӀаккха из йиӀиг нийса хьалкхеяр, цун лерхӀам чӀоагӀа ба. Кхоана цӀена фусам-нана хилий, дезалий нана хилий, Дала шийна рузкъа лой, лакха дарж да-кх из. Дуненахьа чӀоагӀа цу кхалсага хьакъ чӀоагӀа хьоахадаь да-кх. Из болх мел беза ба е, цу зӀамига йиӀигашка цар из дӀаэцаргдолча хана хьажал, кхоана шо цхьан маӀача сага фусам-нана, сесаг хургья шох, цӀен нана хургья. Дезал хьалой ноаной хургда шо. Доккха долаш долча хьалан Дала тӀаоттаду шо. Шоана ӀотӀадилар доккха декхар да шоана. Шо чӀоагӀа лардала дезаш да шоана. Оаш хӀама хьаӀомаде дезаш да шоана. Шугара кхоана Дала дӀадехаргдолаш да шоана. Шун маьра хьакъ дӀадехаргда шугара. Дезала хьакъ дӀадехаргда шуга. Гаргарча наха хьакъ дӀадехаргда шуга. Из хӀама царна дӀаӀомадар. Наьна декхар да. Аз тхьовра ма аллара, ший цӀен юкъера хьадоагӀа из эздел леладар цу йиӀига, тӀаккха из хӀанз а къам кхеду яхандаь, из дика йоӀ кхийча, къам кхедеш морг ва яхар. Из хьехар даь цу ший дезалхочоа, цу йиӀига. Нанас, нана мара кхы из цунна из кхетаргйолаш дӀахьеха саг вац, но аз тхьовра ма аллара, арахьа лелаш бӀаргадайна масал, бӀаргадайча а хӀама хьаэц саго, из хӀама хоза хийте, аз а дича бакъда-кх ер аьле. Цудухьа хӀаране декхар да-кх из эздел хилар, сабар хилар, хӀаман кхетам хилар, хӀаман хьес хилар, вай хӀаране декхар да-кх из. ТӀаккха вай массане вай болх хьабой, вай тӀехьа тӀайоагӀа тӀехье, вайна ма хеттара, вай гӀалгӀай гӀулакх, оамал, эздел долаш хургья аьнна хет сона. ИншааллахӀ, Дала иштта долда из. Ираз долаш нах ба, уж дезал зӀамига болаш, уж хьалкхувча хана цӀагӀа даь-да, даь-нана, наьна-нана, наьна-да болаш бараш. Цар цу дезала, шоай дезалий дезала дуненахьа чӀоагӀа хьаькъал, хоза гӀулакх дӀахьех. ХӀана аьлча, уж дукха хӀама бӀаргадайна ба, дунен хьикмат долаш ба уж, сабар да царца. ТӀаккха из хоза кӀаьда ца луш, аьттув мел болча хана цу дезала дӀахьех, цар хьадика эц из царгара. Эц. ТӀаккха уж массане ба ма чу ба вайна, уж бӀарга ца гуш дукха нах ма бий. Дала иштта дилла ма дий из кхалсаг йоккхачул тӀехьагӀа укх дунен тӀа, кхыча цӀагӀа дӀачуяха езаш, из цу цӀагӀара хӀама мел чӀоагӀа Ӏа цӀагӀа Ӏомадаьр геттара хьо деррига ховш дӀавахав хете, хьо кхыча цӀагӀа дӀачувахача, цу чу геттара кхыча тайпара хул, дукха хӀама кхыча тайпара хул, геттара ца хуле. ТӀаккха сона фу ала ловр, хӀанз са маьр-нана, хӀанз са берий даь-нана, сона дукха масал денна саг я из. Са берашта из дагайохача, цхьа мишта оал из, цхьа йовхале яр тха из цӀагӀа, цхьа тамашийна. Хоза оамал яр цун, хоза гӀулакх дар цун, саг чувеча гӀадйодар из. Вай гӀалгӀай кица да-кх из, магӀарберчий аги наӀартӀешка Ӏаьсий ма эшийла аьнна. Уж боккхий нах чу болаш мо беркат хилац, берий воккха саги чу волаш цӀагӀа цхьа ший тайпара, цхьа хоза беркат, цхьа хоза, цхьа йовхале цу чу. ТӀаккха къаьстта хӀанз из маьр-нана аьнна цох ала, из дац сона нана мо мара, наьнал хьамсарагӀа яр са из. ХӀана аьлча, наьнал хьамсара аьлча, хац сона, аьнна хетаргда ма дий. Далла гуш да из, тхо довзачарна наха ховш да из, тхона юкъе хинна дог-безам, цӀена уйла, из деррига сона хац хьона, из хӀанз йолаш хиларга дукха хӀама дӀалургдар аз. Иззал дега хьамсаре боча яр са из. Дале, хӀара хӀаман ший ха я, тахан соца яц, са дезалца яц. Бераш из дагайохача, боча дагайоах из, нана аьле. Дала ший дукха боахаболба уж, Везан Даьла, уж болча метте хам бе беза, хӀана аьлча дукха масал да царга хьадала. Царна дӀабӀарахьежачул тӀехьагӀа царгара хьаэца дукха масал да. МукъагӀа ладувгӀа деза, да, цо хӀамаш дувцача хана хетар, из муьйх дувцаргдар, из ма хоаттаргдар. Деррига иштта ручкаца дӀаяздаь ца Ӏеш, записеш яь ялар аз цу хӀамашта. Дукха ха йоаццаш, Наьсаре кхоалагӀча ишколе вӀашагӀкхетар хилар тха. Имам вар цига чу, Назранера тхьамада вар, нах бар цигахь. ИтталагӀча классе деша дагӀаш дола бераш, мехкарий, кегий нах аргда-кх вай царех. Цхьа иштта хоза дий хьона хьокхам бар тхона. Цар хьахьекха гӀулакх, царна тӀабийха гӀирс, цар оамал, цар цӀена бийца гӀалгӀай мотт. Цецваьккха цу балхагӀа, дуненахьа чӀоагӀа дега тоам хинна дӀа-хьа къаьстар тхо цигачара. Аз йоах, цу моча дезалца дас а нанас а къахьийгалга хьахьокх цар. Цар Мадина яхаш я, Янарсанова, директор цу школе. Из Добриева Хади яхаш, царца болх баьр гӀалгӀай меттаца, из хьаоттабаьр. Аз йоах, дукхача хӀаман мах ба цу моча кхалнах, кхалнах ба-кх уж. Дукха долча хьалех уж къамаьл хьадаь, уллехьа яр, йиӀигаш яр, уж кхалнах ба, зӀамига бале. Аз йоах, уж мо болаш бола нах бӀаргагуча хана хьона вай кхоандале цхьа биркъ хургйоацалга уйла хул хьа, алхьамдулиллахӀ. ЧӀоагӀа дий хьона хоза оттабаь болх бар из. Дог лазалаш, шоаш фу дувц ховш. Хьанна хьалхашка из шоай къамаьл деш латт ховш дар цар из. Дукхача хӀаман мах ба цу хӀаман. ТӀаккха, Жана, хьона укхаза тахан хьаяхар, АллахӀ раьза хилва, Дала хьай дезалах доккха беркат доаккхалда хьона. Нийсача оагӀорахьа, хозагӀча оагӀорахьа, АллахӀ раьза хургволча оагӀорахьа, вай даьша леладаь хозагӀа долаш дола гӀулакхаш зуш, царца лерхӀам болча оагӀорахьа кхеболба вай, вай дезал, йиӀигаш, кӀаьнкаш, вайна юкъера гӀулакх иштта хилда. Дала ший къахетамах ма доахалда вай, аьттув хилба вай. АллахӀ раьза хилва хьона. АллахӀ раьза хилва шоана. Хьамсара хьежархой, таханара тха вӀашагӀкхетар цу тӀа чакхдоал, ираз, аьттув болаш дахалда шо. Ӏадика хийла шун.